Good evening and welcome to State of Business on our Television. I'm Chamod Fernando. Let's have a look at the headlines. Identify the priorities with funds, President instructs the Ministry Secretaries. 2025 sees historic tourist arrivals and highest remittance inflow. Now the news in detail. President Anura Kumara Dissanayake has met with all ministry secretaries to instruct them on ensuring the efficient and timely use of funds allocating in the 2026 national budget. The president emphasized that despite constraints on total expenditure, achieving development objectives requires strict prioritization and disciplined implementation of projects. The meeting, held at the Presidential Secretariat yesterday, focused on the execution of this year's budget, which operates within limits set by agreements with international financial institutions. The president pointed out that past weaknesses in the state administrative mechanism, where funds were not properly directed to priority projects, led to lost development opportunities. He contrasted the previous model of saving what is left after spending with the current structured financial framework designed to allocate funds properly from the outset. Detailed explanations of ministry-specific projects and allocations for 2026 were also presented during the session. භාණ්ඩාගාරය අයවැය ලේඛනයෙන් වියදම් වැය ශීර්ෂයන් අනුමත කරලා දීලා තිබුණත් අවශ්‍ය ප්‍රමාණයට මුදල් ලබා දීමට අසමත් වීම යම් ප්‍රමාණයකට ගැටලුවක් බවට පත් වෙලා තිබුණා. මම හිතන්නේ දැන් එහෙම ගැටලුවක් පැන නගින්නේ නෑ. දැන් භාණ්ඩාගාරයේ තියෙන ප්‍රශ්නේ තමයි මුදල් ඉල්ලන්නේ නැහැ. සමහර ඒවා ඉල්ලපු මුදල් මේ දෙසැම්බර් මාසේ 31 වෙනිදා ආපහු එවලා තියෙනවා. ඒ නිසා මෙතන කිසිසේත්ම මුදල් හිගවීම පිළිබඳ මුදල් පමා වීම පිළිබඳ ගැටලුවක් පැන නගලා නෑ. During the meeting with Ministry Secretaries, President Anura Kumara Dissanayake outlined two major allocations in the 2026 budget: 1.4 trillion rupees for capital investment and an additional 500 billion rupees for post-cyclone rehabilitation. He stressed that timely and disciplined spending by ministry officials is critical to translating these funds into public benefits. රජය තමයි ලංකාවේ ප්‍රධානම ආයෝජකයා. අනිත් කිසි කෙනෙක් කිසිදු පෞද්ගලික අංශයක් හෝ පෞද්ගලික ආයතනයක් හෝ මේ තරම් ප්‍රමාණයක් ආයෝජනය කරන්නේ නෑ. රජය තමයි ප්‍රධානම ආයෝජකයා. ආසන්න වශයෙන් ගත්තොත් අපි බිලියන 1400ක් මේ අවුරුද්දේ ප්‍රාග්ධන වියදම් සඳහා වෙන් කරලා තිබෙනවා. ඒක තමයි ඒ මම හිතන්නේ කිසිදු පෞද්ගලික අංශයේ ව්‍යවසායකයෙක් ඒ තරම් මුදල් ප්‍රමාණයක් අපේ ප්‍රාග්ධන යෙදවුම් වලට ඇතුල් වෙනවා කියලා. හොඳ රජයේ ප්‍රධානම ආයෝජකයා. ඒ විතරක් නෙමෙයි, මේ වෙලාවේ අපිට ඇති වෙලා තියෙන දිට්වා සුළි කුණාටුව හේතු කොටගෙන තවත් බිලියන 500ක්, ඒකෙනුත් මං හිතන්නේ බිලියන 250කට වඩා වැඩි ප්‍රමාණයක් අපේ තියෙන ප්‍රාග්ධන වියදම් හැටියට තවත් අලුත් වැය ශීර්ෂයන් ප්‍රමාණයකුත් එනවා. ඒ නිසා මේ මුදල් ප්‍රමාණය නිසි පරිදි වියදම් කරලා, මොකද ඔබතුමාලාගේ ආයතන විසින් තමයි මේ යෝජනා දීලා තියෙන්නේ. ඒතර ඒ හැම අමාත්‍යාංශයක්ම තමන්ගේ රටට සහ ජනතාවට සිදුවිය යුතු දේවල් ලෙස තමයි මේවා තේරුම් අරගෙන තියෙන්නේ. මේ යෝජනාව එන්නේ රටට සහ ඔබතුමාලාගේ අමාත්‍යාංශයත් එක්ක සම්බන්ධ වී තිබෙන පුරවැසියන්ට අදාළ කරුණු ලෙස තමයි මේ යෝජනා ඇවිල්ලා තිබෙන්නේ. ඒ නිසා මේ යෝජනා කරගන්න බැරි වෙලා තියෙනවා කියන්නේ මොකද්ද? රටට කරන කාර්යභාරයත් අත්හැරලා තිබෙනවා. ඔබතුමාලාගේ අමාත්‍යාංශයෙන් බැඳී තිබෙන සේවාවන් ලබා ගැනීමට බැඳී තිබෙන ජනතාවගේ සේවාවනුත් බිඳ වැටෙනවා. Foreign Affairs and Tourism Minister Vijitha Herath has announced that 2025 was a historic year for Sri Lankan tourism sector, setting a new record for international arrivals. The minister credited targeted interventions by the ministry for overcoming the challenges posed by the recent cyclone and achieving significant growth. අපිට ඉතිහාසයේ වැඩිම සංචාරකයන් ලංකාවට පැමිණි අවුරුද්ද බවට 2025 පත් කරගන්න පුළුවන් වුණා. 23,62,000ක් අපි ගිය අවුරුද්ද තුල සංචාරකයන් ලංකාවට ගෙන්වා ගත්තා. දිට්වා සුළි කුණාටුවත් එක්ක ඇත්තටම යම් අවිනිශ්චිත තත්ත්වයක් ඇති වුණා සංචාරකයන් පැමිණීම අඩු වෙයි කියලා. නමුත් අපි ක්ෂණිකව මැදිහත් වෙලා ඒ සඳහා විශේෂ මෙහෙයුමක් ක්‍රියාත්මක කරා. ඒකේ ප්‍රතිඵලයක් විදිහට ගිය අවුරුද්දට වඩා 15%කින් මේ අවුරුද්දේ සංචාරකයන්ගේ පැමිණීම වර්ධනය කරගන්න පුළුවන් වුණා. ලෝකයේ අනිත් රටවල සංචාරක. වර්ධනයන්ට සාපේක්ෂව අපි සැලකිය යුතු මට්ටමේ වර්ධනයක් අත්පත් කරගෙන තියෙනවා. ඉතින් ඒක අපි අමාත්‍යාංශ විදියට ලබාගත්ත ලොකු ජයග්‍රහණයක්. ඒ වගේම ඒ සංචාරකයන් පැමිණීමෙන් ගිය අවුරුද්ද තුල ඩොලර් බිලියන 3.2ක ආදායමක් උපයලා තියෙනවා. Stay tuned. We will return after this commercial break. Welcome back. Foreign Minister Vijitha Herath has also revealed that 2025 saw the highest ever foreign remittances sent home by Sri Lankan workers abroad. Minister projects that by the end of the year, total workers' remittances and tourism earnings will combine to bring approximately $11 billion into the country. පහුගිය අවුරුද්ද තුල ලංකාවේ වැඩිම විදේශ ප්‍රේෂණ ලබාගත් අවුරුද්ද බවට පත් වුණා. නොවැම්බර් මාසය වෙනකොට ඩොලර් බිලියන 7.19ක් ආදායම් ඉපෙව්වා. සාමාන්‍යයෙන් මාසෙකට දළ වශයෙන් මිලියන 650ක් 700ක් ලැබෙනවා. දෙසැම්බර් මාසේ අපේක්ෂිත ගාන ලැබිලා තියෙන ගාන මහ බැංකුවෙන් තවම නිවැරදිව වාර්තාව එළි දක්වලා නැහැ. නමුත් ඇස්තමේන්තුව තියෙනවා සාමාන්‍යයෙන් 650ක් 700ක්. එහෙම ගත්තම ඩොලර් බිලියන 7.8ක දළ වශයෙන් වූ ආදායමක් වාර්තා කරනවා. ඩොලර් බිලියන 7.8ක් කියන්නේ මීට කලින් ලැබපු ආදායම් වලට වඩා වැඩිම ආදායම. මීට කලින් වැඩිම ආදායමක් ලැබලා තියෙන්නේ 2016 7.14යි. ඉතින් 7.14 ඉඳලා දැන් අපි මේ 2025 අවුරුද්දේ 7.8ට වැඩි වෙනවා. ඉතින් ඒක ලොකු ජයග්‍රහණයක්, ලොකු ඉලක්කයක්. ඉතින් ඒ විදේශ ප්‍රේෂණ වලින් බිලියන 7.8ක මුදලක්, ඒ වගේම සංචාරක කර්මාන්තයෙන් බිලියන 3.2ක ආදායමක් උපයනවා. ඒ දෙකේම එකතුව ගත්තම ඩොලර් බිලියන 11.6ක ආසන්න වශයෙන් 11ක ආදායමක් අපි උපයනවා. Sri Lanka Gem and Jewellery Association requests the government to consider the simplifying of import and export procedures, allowing more contribution from the gem and jewellery industry to the tourism sector. Gem and Jewellery Association President Akram Kazem brought this message at a function where Minister of Foreign Affairs and Tourism was the chief guest. Over the past year, we have welcomed positive steps by the government and constructive engagement with the industry, which we sincerely appreciate. The priority now is the urgent implementation of the key reforms already discussed, simplifying regulations, improving ease of doing business, and streamlining import-export processes, which will allow the sector to contribute more strongly to foreign exchange earnings while creating sustainable employment across the island. Minister of Foreign Affairs, Foreign Employment and Tourism, Vijitha Herath, replying to the request by the Gem and Jewellery Association, said that the government would work very closely with the gem and jewellery field as it directly connects to the country's economy. Minister Herath also added that the government has already planned a lot of programs to strengthen the links with the import and export sector. The government has identified the gem and jewellery sector together with tourism as a priority area for sustainable foreign exchange earnings. Our policy objective is clear: to move decisively towards higher value exports, stronger global branding, and improved competitiveness. In this context, the government is advancing targeted export incentives, streamlined and transparent regulatory processes. We will continue to work closely with the Sri Lankan Gem and Jewellery Association And all stakeholders to modernize the sector, encourage responsible investment, and expand Sri Lanka's presence in global markets. Stay tuned for the stock update. Trading at Colombo Stock Exchange ended on positive notes today. The all-share price index gained by 278.16 to close at 23,292.91. The S&P SL 20 gained by 136.41 to close at 6,363.85. The turnover was over 6.5 billion rupees and over 154 million shares were traded. Up next are Forex rates. That's all our news for today. For this and more, subscribe our channel on YouTube, follow us on Facebook. Take care and good night.